Storytime de Star, Save Nature, traducido como La muerte acecha. Salvemos a la naturaleza. Había un pequeño pueblo, hermoso y candente, llamado Pueblo de Esperanza, donde toda la gente, los habitantes, eran tan alegres, felices, candentes por este pueblo tan vibrante que te transmite la positividad en tu vida. Un pueblo donde te podrías quedar a vivir eternamente, en armonioso. Sin embargo, un día, un extraño suceso pasó. ¿Qué consistía este suceso? Todas las flores del pueblo comenzaron a marchitarse y por consiguiente morían. Los lugareños estaban desconcertados. ¿Por qué les pasaba esto? ¿Era un castigo divino? ¿Estaban siendo castigados? Preocupados también porque las flores eran parte fundamental en su vida diaria. Los habitantes del pueblo decidieron convocar una reunión de emergencia para ver qué podría haber pasado para que su pueblo esté sufriendo este suceso. Durante la reunión, una anciana llamada Clara sugirió que el problema podría ser por el mito sobre un tesoro escondido en el bosque. Intrigados por esta idea, sobre todo, un grupo de valientes lugareños decidió aventurarse dentro de busca del tesoro escondido. Durante su búsqueda, se encontraron con una cueva oculta. Muchos no querían entrar por el miedo, pero unos valientes entraron. Al entrar, descubrieron un increíble jardín, que digo increíble, hermoso, vibrante, fulgurante, inmenso jardín, llena de flores exuberantes, vibrantes, candentes. Mientras se maravillaban con la belleza del jardín, vieron una misteriosa figura acercándose. Se preguntaban qué era, hasta que se acercó y vieron detalladamente que era un hada. El hada se llamaba Aurora, la guardiana del jardín secreto. Aurora les explicó que las flores del pueblo se marchitaban porque habían perdido su conexión con la naturaleza y con la magia. Aurora les reveló que el tesoro que habían estado buscando no era ni oro ni joyas, sino el amor y el cuidado a la naturaleza. El hada les pidió que regresaran al pueblo y compartieran esta valiosa lección sobre los habitantes. Cuando el grupo regresó al pueblo, organizaron un gran evento donde compartieron la historia del jardín hermoso y secreto y la importancia de cuidar y respetar nuestra naturaleza. Todos los habitantes del pueblo se emocionaron y prometieron cuidar las flores y el entorno que los rodea. A medida que pasaba el tiempo, las flores del pueblo comenzaron a florecer nuevamente. Y el pueblo, lleno de alegría y gratitud por el regalo de la naturaleza, el pueblo de Esperanza se convirtió en un ejemplo, una vez más, de armonía y respeto hacia la naturaleza. La historia del jardín secreto se transmitió de generación en generación y en generación, recordándoles a todos la importancia de cuidar, amar y proteger el mundo que los rodea. Muchas gracias.